Coraje el perro cobarde, fue una caricatura, de terror, principalmente, esta fue emitida en el año 1999. Teniendo un amplio de capítulos, perturbadores, de todos estos destaca uno, que lleva por nombre, el espeluznante Fred. Acá se nos presenta un personaje, que su nombre es Fred, que tiene una apariencia, poco común, algo que marca su poca cordura, es una sonrisa que dibuja su rostro, y una palabra que a lo largo del episodio, repite, travieso, ya que este personaje, pone sus ojos en coraje, porque dice que lo hace sentir, travieso, con su piel delicada, y su pelaje esponjoso. Bueno, me faltó decirles que este personaje tiene una parafilia, que el cortar el cabello de sus víctimas ya que esto le produce un placer, pero lejos de esto estamos claramente, en presencia de un depredador, ya que la forma que se dirige a Coraje, como travieso, y como nos relata cómo lo hace sentir, es uno de los episodios más incómodos de ver. ¿Tú qué opinas?